Ассаламу Ӏалайкум аьлла, салам-маршалла ду массо а ладугӀуш болчаьрга, махкахой, вайнах. ХӀара кхайкхам вай Ниццан гонаха болчара бу. ИншаАллахӀ, тӀедогӀу субботехь, оршот дийнахь, 24-гӀчохь вай, иншаАллахӀ, 3 сахьт, 6 сахьт даллалца, адрес бохьа хир ду шуна, шен аьтту берг, ва аьтту берг цига дӀадогӀур ду. Цигахь вай вовшахкхетар Ӏалашо, иншаАллахӀ, вай тӀаьхьа догӀуш долчу чкъуран цхьа жима баккхийнаш биста а хуьлуьйтуш, сагӀа а доккхуш, доӀа а деш, иштта, иншаАллахӀ, цхьаьнакхетар ду вай. Оцу веза-сийлахь волчу Дала ша вай 1944-гӀчу шарахь, 23-гӀа февралехь дуьйна вай кхелхина болуш болу вай дай-наной, вай йижарий-вежарий, АллахӀ Дала Фирдовс ялсамани хьеший бойла царех. Дела реза хуьлийла шуна цигахь дакъа мел лаьцначарна а, и сагӀа мел деллачеран а, Дела реза хуьлийла шуна. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Салам-маршалла ду махкахошка. Басханас ма-аллара, хӀокху вайн Ниццехь, Пастер бохуш йолчу меттехь, вай адрес а хӀинца боху чу дуьллур ду. Вовшахкхетар ду, вай дӀабахана болчу дайшна-наношна, цигахь дуьйна дӀакхелхина болчу, шайн синош цигахь дитина болчу вай нахана тӀера сагӀа а доккхуш, Дала мукъалахь. ТӀаккха нагахь санна шайн аьтту а белахь, цига дӀадахкар дехар а ду, дакъа лацар дехар а ду. Иштта дӀакхойкху вай оцу метте, ладогӀарна Дела реза хуьлда.